Hello, my people. This na Shots by the ABO Talk Show. So you know, remember these boys now? These Chicken Republic boys wey go dey dance on duty, wey Chicken Republic come sack, wey that OPM pastor come later say him carry them go Cyprus for education. Yeah, kasala don burst o. These boys come out on social media, dey embarrass this pastor. Talk say the pastor carry them go there, go abandon them. Say na so scholarship be. That e get anybody wey we don see say the person get head and tail as the pastor don help? Yeah. Hey, hey. Can you imagine? Eh? This life. Imagine this non-entity of a boys. They just pick them up, say make dem help them. So as they carry una go Cyprus now, na him go dey feed una, una no fit find work. When they say Nigerian youths are lazy, na dem be this. Wetin una think sha? Make una no forget to subscribe.